Kisah sahabat Nabi yang taat, Zubair bin Awam. Zubair bin Awam adalah salah satu sahabat Nabi Muhammad yang terkenal dengan keberanian, kedermawanan, dan kesetiaannya. Beliau adalah sepupu sekaligus saudara ipar dari Rasulullah, dan termasuk dalam golongan as-sabiqun al-awalun, orang-orang yang pertama masuk Islam. Beliau juga merupakan salah satu dari 10 sahabat yang dijamin masuk surga oleh Rasulullah. Latar belakang keluarga dan keturunan. Zubair bin Awam lahir di Makkah pada tahun 28 sebelum Hijriah atau bertepatan pada 596 Masehi. Ayahnya bernama Al-Awam bin Huwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay, dan ibunya bernama Safiyah binti Abdul Muthalib. Ayahnya meninggal sebelum Zubair lahir, sehingga beliau dibesarkan oleh ibunya yang merupakan bibi dari Rasulullah. Zubair bin Awam memiliki nasab yang bertemu dengan Rasulullah pada Qusay bin Kilab, yang membuatnya menjadi sepupu dari Rasulullah. Selain itu, beliau juga menjadi saudara ipar dari Rasulullah, karena menikah dengan Asma binti Abu Bakar, yang merupakan saudara kandung dari Aisyah, istri Rasulullah. Zubair bin Awam memiliki 9 orang anak, yaitu Abdullah, Urwah, Al-Munzir, Asim, Khadijah, Ummu Kulsum, Aisyah, Ummu Hakim, dan Hamzah. Anak-anaknya banyak yang menjadi tokoh-tokoh terkemuka dalam sejarah Islam, seperti Abdullah bin Zubair yang menjadi khalifah di Makkah, Urwah bin Zubair yang menjadi ulama dan ahli fikih, dan Asim bin Zubair yang menjadi ahli qiraat. Perjalanan hidup dan perjuangan di jalan Allah. Zubair bin Awam memeluk Islam saat berusia 15 tahun, atas ajakan Abu Bakar As-Siddiq. Beliau termasuk dalam 7 orang pertama yang masuk Islam, bersama dengan Abu Bakar, Ali bin Abi Thalib, Zaid bin Haritsah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, dan Talha bin Ubaidillah. Zubair bin Awam mengalami banyak siksaan dan cobaan dari kaum Quraisy karena memeluk Islam. Salah satu siksaan yang paling berat adalah ketika pamannya sendiri, Al-Aswad bin Huwailid, menyekapnya di dalam sebuah tikar yang dipenuhi dengan asap api, dan memaksanya untuk mengingkari agama Islam. Namun, Zubair bin Awam tetap teguh dan sabar, dan tidak mau meninggalkan keimanan dan keyakinannya. Zubair bin Awam juga dikenal sebagai orang pertama yang menghunuskan pedang di jalan Allah. Ketika Rasulullah mendapat gangguan dari orang-orang kafir, Zubair bin Awam segera menghunuskan pedangnya dan melindungi Rasulullah. Hal ini membuat Rasulullah sangat bangga dan menganggapnya sebagai hawari, penolong beliau. Zubair bin Awam juga turut serta dalam semua peperangan yang diikuti oleh Rasulullah, mulai dari Perang Badar, Uhud, Khandaq, Khaibar, Hunain, hingga penaklukan Makkah. Beliau selalu berada di barisan depan dan menunjukkan keberanian dan kesungguhannya dalam berjihad. Beliau juga sering mendapat pujian dan doa dari Rasulullah atas keberhasilan dan keistimewaannya dalam peperangan. Zubair bin Awam juga termasuk dalam sahabat yang sangat dermawan dan tidak pernah pelit dalam berinfak di jalan Allah. Beliau memiliki banyak harta dan kekayaan, namun tidak pernah menyimpannya untuk dirinya sendiri, melainkan membelanjakannya untuk kepentingan dakwah dan umat Islam. Beliau bahkan meninggal dalam keadaan terlilit utang, karena seluruh hartanya telah habis di jalan Allah. Akhir hayat dan wasiatnya, Zubair bin Awam wafat pada tahun 36 Hijriah atau bertepatan pada 656 Masehi, dalam usia 60 tahun. Beliau gugur sebagai syahid dalam peristiwa fitnah yang terjadi antara pasukan Ali bin Abi Thalib dan pasukan Muawiyah bin Abi Sufyan di Siffin. Beliau termasuk dalam pasukan Ali bin Abi Thalib, namun beliau tidak ingin berperang melawan saudara-saudaranya sesama Muslim. Ketika beliau mendengar ayat Al-Quran yang dibacakan oleh pasukan Muawiyah, beliau segera menarik diri dari medan perang dan meninggalkan senjatanya. Namun, beliau diserang oleh seorang Khawarij yang bernama Amr bin Jurmus, yang menganggapnya sebagai pengkhianat. Beliau pun terluka parah dan meninggal di pangkuan anaknya, Abdullah bin Zubair. Sebelum meninggal, Zubair bin Awam sempat memberikan wasiat kepada anaknya, yaitu untuk membayar semua hutangnya, memberikan sedekah kepada orang-orang yang berhak, dan memaafkan pembunuhnya. Beliau juga mengingatkan anaknya untuk selalu taat kepada Allah dan Rasulullah, dan tidak terlibat dalam fitnah dan permusuhan antara kaum muslim. Zubair bin Awam dimakamkan di Siffin, dekat Sungai Efrat. Beliau meninggalkan warisan berupa tanah, rumah, dan hewan ternak yang sangat banyak. Namun semua itu tidak cukup untuk membayar hutangnya. Anaknya, Abdullah bin Zubair, berusaha keras untuk melunasi hutang ayahnya, bahkan sampai menjual rumah dan tanahnya sendiri.
Zubair bin Awam adalah salah satu sahabat Nabi yang patut dicontoh dan diteladani oleh umat Islam. Beliau memiliki akhlak, iman, dan amal yang mulia, yang menjadikannya sebagai orang yang dicintai oleh Allah dan Rasulullah. Semoga kita dapat mengambil pelajaran dan hikmah dari kisah hidup Zubair bin Awam, sahabat Rasulullah. Amin.